õppida tundma teist kultuuri, teist inimest ja selle kõrvalt õppida ka oma peret teistsuguse nurga alt ja samamoodi Eestit. Et seda võimalust, et näha Eesti teise inimese pilu, kes ei ole varem näinud ega kuulnud, ei ole väga tihti. Kindlasti soovitaksin ja välja toon selle, et see annab kohandumisvõimet kõvasti juurde. Õpetab mitte ootusi omale võtma ja annab ikkagi väga palju teistest kultuuridest teadmist. Ja... Ei, no, väga lahe oli. Nii tore oli, kui oli keegi, kellel oli kõik uus igal pool, iga päev ja siis sa said seletada mingi Eesti kombeidi kultuure. Ja üldse oli tore, kui oli keegi oma vanune ja siis vestus kaasane iga päev seal.